Ntawm no nyuam yaus yog Zoov Leej Phaj, tuaj ntawm tsev Hmoob Phaj. Xws li yog tsev Hmoob Phaj yog koj cov laj mej pej xeem ntawd xws li yog kuv nees Txoov Tuam Phaj, Phaj Qis, los rau Nyam Phauj Txwj Pov, tab sis Zoov Kaim. Kuv yog tuaj ntawm tsev neeg ntawd tuaj. Hnub no thaj neeg phoo, hnub no txoj kev hnub no kuv coj tsev neeg tuaj no yog coj tuaj, yog tus txiaj tus ntsig peb yuav hais, yuav hais tsis paub tag, yuav tsis muaj qhov yuav mus tim koj tus txiaj tus ntsig. Tab sis zoo siab tias kuv tsev neeg yog ib tsev neeg uas koj tau muab lub teeb coj mus tso rau kuv tsev neeg thiaj pom kev los mus ua ntu zus los rau hnub no. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li coj tsev neeg tuaj, yuav tuaj ua koj tsaug. Thaj neeg phoo, koj yog ib tug coj coj zoo, koj coj tau peb tsev neeg los mus rau tav li no. Koj muaj txiaj muaj ntsig rau peb, tiam sis peb tsis muaj lub ua kaj yuav los mus pauj koj tus txiaj tus ntsig. Hnub no yog koj lub caij txheeb caij hlav, peb thiaj li tuaj pauj koj tus txiaj tus ntsig ua zaum kawg. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj coj tsev neeg xeem Phaj uas tuaj ntawm no yog yuav tuaj nrog rau laj mej pej xeem Hmoob sawv daws tuav koj tes nce koj lub hauv toj, kom koj tus hlob nce mus kom txog ntu ceeb tsheej na, koj mus suav koj cov nais thaj ham, cov thaj ham laj mej pej xeem nyob yam kev yam ntsuas los koj coj mus kom txog ntu ceeb tsheej, kom mus ciaj nom ciaj tswv na thaj neeg phoo. Li ntawd kuv tsev neeg tuaj xa koj li no xwb. Yog muaj tiag, koj yuav tsis tsim rov qab los ua peb Hmoob tus coj, es kuv lus tuaj xa koj ntawm tsev neeg Hmoob Phaj hais li no. Ua tsaug.